Focus Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Biathlam a ngan 11, a hme 19 in a ngan 12, a hme pakhat in paruk le pahra. Vancung i a ummi Pathian biakinn cu a hun i a chung i biakamnak an chiahnak kuang kha a lang. Cun nimtlau aa lek, ṭek a tla, khua a ri, li aa hnin i fakpi in rial a tla. Cun van ah khin khuaruahhar a simi hmelchunhnak nganpi pakhat a lang. Minu pakhat a lang i a thuam ah nika a si. Thlapa kha a ke in a lamh i a lu ah arfi 12 bawi luchin aa chinh. Nau a hring dengmang i nau nganfah in a ai. Cun van ah cun khuaruahhar a simi hmelchunhnak a dang pakhat a lang ṭhan. A ngan ngaingaimi limkeng senpi, lu pasarih le ki pahra a ngeimi kha a hung lang i a lu ah cun bawi luchin pakhat cio an um. A mei in arfi cheuthum cheukhat kha vancung cun a run kuaih ciammam hna i vawlei ah a thlak hna. Nau a hring dengmangmi nu hmaiah cun a dir i cu a dir cu a fa kha a chuah cangka in ka ei lai ti a duh caah a si. Cun miphun vialte thirfung in a uktu ding fapa kha minu nih cun a hrin. Sihmanhsehlaw ngakchia cu an lak zau i Pathian le a bawiṭhutdan sinah an kalpi. Minu cu Pathian nih a rak timhpiak cangmi hmun ah ṭhetse ram ah khan a zaam. Cun vancung ah cun aw thangpi pakhat ka theih i, Atu cu Pathian khamhnak a phan cang, atu cu Pathian nih a ṭhawnnak kha siangpahrang bantukin a langhter cang, atu cu a Messiah nih khan a nawlngeihnak kha a langhter cang. Pathian bia a si. Nihin a voihnihnak Baibal kan rel dingmi Korin kuat khatnak a ngan 15 a hme 20 in 26 tiang. Sihmanhsehlaw biatak cu hihi a si: Khrih cu thihnak in thawhter a si i cucu thihnak chung i aa hngilhmi hna zong kha thawhter an si ve lai tinak aamahkhan a si. Thihnak cu mi pakhat thawngin a tlun bantukin thihnak in thawhṭhannak zong cu mi pakhat thawngin a tlung ve. Adam he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu an thih bantukin Khrih he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu nunnak ah thawhter an si lai. Asinain a ningcang tein a si lai. A hmasa bik ah Khrih, cun a rat caan ah Khrih ta a simi, cu tikah donghnak cu a phan lai. Khrih nih khan thlarau lei uktu hna le nawlngeitu hna le ṭhawnnak vialte kha a tei dih hna lai i pennak cu Pa Pathian sinah khan a pek lai. Pathian nih ral vialte cu a tei dih hna i a ke tangah a chiah hna hlantiang Khrih nih cun a uk hna lai. Tei hmanung bik ding ral cu thihnak a si. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Luk a ngan pakhat a hme 39 in 56 tiang. Cu hnu tlawmpal ah Mary cu aa tim i Judah tlangram i a ummi khua pakhat ah khan khulrang in a hung kal. Zekhariah inn ah khan a vung lut i Elizabeth cu a vun biak. Elizabeth nih Mary i a vun chawnhnak bia kha a theih tikah a pawchung i a fate cu a rak cawl. Elizabeth cu Thiang Thlarau in a khat i aw thangpi in, "Nangmah cu nu vialte lakah thluachuak bik nu na si. Na hrin laimi na fa zong hi fa thluachuak a si. Zeicahdah ka Bawipa nu nih hin kei te hna hi na hung ka tlawn? Na ka biakchawnhnak ka theih cangka khan pei ka chung i ka fa cu lunglawmhnak in aa hlawh len cu. Bawipa bia na sinah a rami kha a tling taktak lai ti zumh cu na caah lunglawmh awk a va si hringhran dah," tiah a ti. Mary nih aa thawh i, "Thanh tuah ka lungthin, Bawipa lianhngannak cu. I lawm tuah, ka nunnak, Bawipa na khamhtu cungah. A salnu hi hi tluk mi nauta ka si nain a ka philh lo. Nihin thawk in hmailei ahcun mi vialte nih thluachuak nu an ka ti lai. Bawipa a ṭhawngmi Pathian nih ka cungah khuaruahhar tuk in rian a ṭuan, a min cu a thiang. Amah a ṭihmi vialte kha chankhat hnu chankhat in a zaangfah hna. A ṭhawngmi a ban kha a samh i miruamkai hna kha an khuakhanmi he a ṭhek dih hna. Siangpahrang ṭhawngṭhawng kha an bawiṭhutdan cungin a ṭhumh hna i minauta kha a cawi hna. Rawl a ṭammi kha thil ṭhaṭha in a khimter hna i mirum kha kutlawng in a kalter hna. Kan pupa hna sinah a rak sermi biakamnak kha a zulh hna. A sal Israel kha bawmh awkah a ra i Abraham le a tefa vialte hna sinah zungzal in zaangfahnak langhter ding kha a philh lo, tiah a ti. Mary cu thla thum tluk Elizabeth sinah khan a um i cun inn ah a tlung ṭhan. Khrih thawngṭha bia a si. Khrih ah dawtmi u le nau hna, nihin kan rel hngami Baibal vialte a bida kan zoh ti ahcu lungdong lo zumhnak he thlacamnak le zungzal in a dong tiang in a hmun cang cimi cu khamnak an hmu lai timi thawngṭha bia Matthai a ngan hleng ah a hme 21 in 28 tiang. Jesuh cu cuka hmun cun a chuak i Tar le Sidon peng ah a kal. Cuka ram cun Kanaan minung pakhat a ra au i, Maw Bawipa, David fapa, ka zaangfah tuah. Ka fanu cu khuachia nih fak tuk in a hrem, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih bia kaa khat hmanh a le lo. A zultu kha a sin an ra i, Hi nu hi kan hnung in a kan zul i a kan au hnawh lengmang, cucaah kalter ko, tiah an ti. Jesuh nih cun Israel chungkhar a tlaumi tuu hna sin lawng ah thlah ka si, tiah a leh hna. Sihmanhsehlaw minu cu Jesuh hmai khan a kun i, Bawipa, ka bawmh ko, tiah a ti. Jesuh nih cun fale chanreu lak riangmang in uico pek cu a ṭha lai lo, tiah a leh. Minu nih cun, A si, Bawipa, sihmanhsehlaw uico zong nih an bawi le cabuai cung i a tlami rawl titlawl cu an e tawn ko, tiah a leh. Cu tikah Jesuh nih, Maw minu, na zumnak a ngan ngaingai, na duh bang cun na cungah tlung ko seh, tiah a leh. Cu caan thengte ah cun a fanu cu a ra dam. Hi hin Khrih a kan cawnpiakmi vialte le kan relmi Baibal Isaiah chung si zongah, Sam chung si zongah, Rom cakuat a ngan 11 chung si zongah a bia kan zoh ahcun lungdong law zumnak he thlacam ding. Cucu nihin ah Khrih nih a kan duh. I lungdong loin thla kan camnak cu nihin ah Pathian nih a kan cohlan. Cucaah zumnak cu lungchung um thil sawsawh a si lo. Sihmanhsehlaw thimnak biaktak a si. Teinak tein ṭuan pengmi thimnak a si. Cucu choice and faith, faith and choice Mirang nih an timi bochannak le ruahchannak he nunnak ah kha nihin ah kan um peng ding kha Khrih nih hin a kan duh i a kan cawnpiak. Cucaah mithiam Paul zong nih nihin ah Pathian nih mi vialte kha nawlngai lonak chung thongtla i a ser hna cu an dihlak in zaangfah a duh hna caah a si. Rom cakuat a ngan 11 me 32 ah khan mi vialte kha zaangfah duh i cucun Pathian i lungthin le a kan dawt zia kha min Paul zong nih a kan cawnpiak. I thawngtha bia kan zoh tiah Kanaan nu cu lungdong lo tiah rai Jesuh Khrih sinnak kha na hal. David fapa kan zaangfah tuah. Ka fanung cu khuachia nih a tuah i awlokchong i a um ko tiah fakpi in a au i a hal. Cutikah Jesuh Khrih nih cun aw nihin a tlaumi Israel mi tu kha kawl ding ka ra. Cucaah ngakchia na i rawl kha uico ka pek ding si lo ti bak in kha fakpi in kha a cawnpiak. Nihin minung ruahnak sawsawh ahcun a fak tuk. Sihmanhsehlaw Makana nu nih cu lungdo lo tiin aw bawi hna i an cabuai cung i a tlami rawl titawl cu uico hmanh ena nawl a ngei ko lo maw Bawipa ti. Na zumnak cu a ngan tuk, na zumnak bantuk khin tuahpiak na si cang a ti. Mah a chim cang thengtheng ah cu a fanu cu inn ah a dam lomi cu a dam na hmung timi kha nihin ah khuaruahhar pi kha kan hmuh. Cucaah nihin thawngtha bia le nihin Pathian bia kan nunnak te kan zoh ti ahcun a can caan cu khuaruahhar ngai a si. Hi Kanaan nung te Pathian sin ah bochannak le nihin a nunnak te cu kan zoh ti ahcu kanmah vialte zong nifate kan nunnak te kha i zohchun i Kanaan nun te bantuk zumnak kan ngeihnak hnga le thla camnak kan ngeihnak hnga le cun Isaiah profet sinin Bawipa nih thleidannak um lo in mi vialte Pathian sin kha thlacam mi vialte a cohlan i mi vialte a zaangfah hna ti zong kha kan hmuh. Cucaah nihin profet hna chimrelnak le kan nung zia te nihin cun thla kan cam tikah lungdong lo tein nihin na Pathian sin kal zungzal i thla kan cam lai. Hi kanmah caah zong midang caah a bia kan zoh ti ahcun nihin ah ramdang ah um in kan fale kan lungre a thei ngai khua dang rangdang an um. Cucu zeitindah nun lai maw, an thi lai maw, zeitindah ti lung aw tawm i khuaruahhar in kan um tiah Khrihfa pawl nih Bawipa sinah thla kan cam. Cun Catholic bupi zumtu pawl nih cun Missa raithawinak kha siangbawi te sin an kal i Missa na hna piak cucu thlacamnak a si. Kanan nu nih a fanu caah va kal i Jesuh Khrih a halpiak bantuk te kha Missa raithawinak Missa na hnalpiak aw dam na ding caah tufornak caah luatnak caah a biat nihin ah khua dang rangdam le phunting a rianṭuanmi pawl Satan tufor nan luatnak hnga asiloah cu raldonak ah ral teinak la le cun raldonak ah an luatnak hnga le thihnak i nunnak mah vialte kha luatnak ding caah thla kan cam Pathian sinah. Hi mah thla kan cammi cu nihin kan nu te nih kan cawnpiakmi thlacamnak lungdong lo tein zungzal thla kan cam her timi kha kan cawnpiak. Cucaah nihin a donghnak tiah a hmungmi cu khamnak an hmung lai. Ka ṭhawnnak hna le ka thazaang, puarthau le ruamkai in mi cung cuannak ah ka rak hman tawn liamcia caan chungah. Muisam pumrua dawhnak hna le lenglang thil hna hi sunglawi ngai in ka ruah tawn. Siseh, kei ca santlaihnak an ngei lo. Kan hlun vialte kaltak in Bawipa na sin ka ra. Mi ding mi sal ṭha ka si. Vancung ah cawi a simi Bawinu Mary puai, The Assumption of the Blessed Virgin Mary. St. Alphonse de Liguori nih Nu Mary kong a ṭialnak ah sualnak i thil dang a chuahnak ruangah thihnak hi aa tel i sualnak in a thiangmi Nu Mary cu Pathian nu a si ruangah khi hna in a luat lai. Nain, zeizongte ah Bawipa Jesuh he mission aa khah caah Pathian lungtlinter dingin amah cu a thi lai. Sihmanhsehlaw a ṭhami thihnak a si lai. A tlangpi in thihnak he hmaitonh ngam lonak phunthum a um. Cu hna cu vawlei kha duhfah in tlaihchannak, sualnak kha ngaihchih lonak, khamhnak caah a fiang set lomi sinak hna an si. Asinain Mary cu cu hna he a thiangmi a si. Pathian vel kha tling cikcek in a tingcomi a si. Amah cu sual hram le pumpak sualnak hna in a thiang. Bawipa Jesuh vancung a kai hnu, vawlei ah Nu Mary cu a rung um rih. Lamkaltu hna he hmunkhat ah a um i an lung a dongh caan ah thazaang peknak in a hnemh hna. A thih lio caan ah ruahlopi in Pathian ṭhawnnak huham thawngin lamkaltu hna cu hmunkhat te ah Nu Mary a khaan ah an rak phan tiah St. Andrew le St. John Damascene nih an rak ṭialtak. Cucaah Nu Mary nih a cahtakmi hna cu nannih kha kan kaltak hna lo. Vancung Pathian sinah zaangfah kan halpiak hna lai, kan bawmh zungzal hna lai tiah a ti. Elizabeth sinin a langhtermi cu Nu Mary a thih hlanah Fapa Jesuh a rak chuak. Cucaah John Marsin nih Bawipa Jesuh hrimhrim nih a hnu bik thluachuah vanluh a pek tak tiah a ti. St. Anselm nih a chimtakmi ahcun Khamhtu Bawi cu Nu Mary i ṭhutnak siangpahrang nu ṭhutdan kha timhtuah dingin vancung khua ah Nu Mary a luh tikah sunparnak langhter dingin le Nu Mary fapa nih conglawmh khawhnak dingah hlankan in vancung ah a rak kai. Van mithiang hna cu an siangpahrang nu sinak in an ra i upatnak an pek. Bawipa Pathian i dawtnak a ngeitu a si bangin vancung mithiang hna nakin conglawmh upat peknak a tingco. Trent Council tonpumhnak ah Bawinu cu sualnak in a thiang i Pathian vel thluachuah vanluh ah a hmun zungzal tiah biachahnak tuah in an rak thanh. Thluachuah vanluh hna a tingcomi mithiang vialte cu Nu Mary he hmunkhat in an i fonh zungzal. Kum zabu panga asiloah paruk tluk ah khan Bawinu Mary vancung cawinak puai kha zumh in an rak tuah cio. Nichuah le nitlaklei Khrihfabu hna cu Bawinu cungah zumhnak kha aa khat tein an rak ngeih. AD 450 kum khat kum Chalcedon Council kha Jerusalem i an rak tuahmi ah an langhter cio. Cucaah 1950 kum ah Pope Pius 12 nih zumhnak biathuk sinak in a thiangmi kum puai ah vawleicung kha a rak thanh. St. Alphonse pahnihnak nih Nu Mary kha lawm cio hna seh tiah Bawipa Pathian cu conglawmh thangṭhatnak um ko seh. A sang bikmi vancung siangpahrang nu ṭhutdan ah Pathian nih cawisang ko seh. Nu Mary cu kanmah he a um zungzal i a zungzal bawmh dingin timhcia in a um ko tiah a rak chim. Nu Mary cu khoi hmun ah dah a thih ti kha fiang tein an hngal cio lo nain mi tampi nih Jerusalem khua ah a si ko lai tiah an zumh. Nu Mary he hmunkhat ah a ummi St. John a umnak hmun zongah a si kho ko tiah an zumh fawn. Bawipa Jesuh vancung a kai hnu kum nga in kum ruk karlak ah Nu Mary cu a thi i vancung ah an cawi a si lai tiah an zumh cio. Father Sebastian Kho Ke Hong nih hnangamtertu Volume 44 February 2021 ah a ṭialmi cu Nu Mary cu a thih lio ah kum zeizat a si ti kha hohmanh nih an hngal lo. Ngaite ahcun Nu Mary cu a thi taktak maw, thi taktak lo ti hmanh kha Baibal thiamsang hna hmanh nih an i almi a si. Mi tam deuh nih a thi an ti i cheukhat nih Nu Mary cu aa hngilh kar ah vancung ah cawi a si an ti. Nain kha kong kha bupi nih a fekmi fianternak a phi a chuah lo. Atu kan theih hnga dingmi cu sual thlahnak kong a si lai. Khrihfa ka si aa timi paoh nih Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah lung-awṭawmnak um lo tein kan zumh dih cio ko nain Khrih nih a lamkaltu hna sinah sual ngaihthiamnak nawl a pek tak hna ti hi a cheu Khrihfa hna nih an zumh khawh rih lomi ngaihchiat awk ngai a si ko. Cu hna cu minung le minung sual ngaihthiamnak nawl a um lo, Pathian lawng nih pei sual ngaihthiamnak a ngei cu an ti i Timote kuatkhatnak a ngan pahnih a hme panga, Lamkaltu a ngan pali a hme 12, Johan a ngan 16 a hme 23 hna kha an i lak duak i Catholic hna nih an hmanmi sualthlahnak sacrament thiang kha zum le pawm an duh hleng lo. Pathian pakhat a um, Pathian le minung karah minung cannak a lami Jesuh Khrih amah khantu pa pakhat te lawng a um. Timothy kuatkhatnak a ngan pahnih a hme panga. Amah thawng lawnglawng in khamnak hi hmuh khawh a si. Zeicahtiah vawleicung dihlak ah hin kannih khamnak caah Pathian nih min a pekmi midang ahohmanh an um lo, tiah a ti. Lamkaltu a ngan pali a hme 12. Ka Pa nih ka min in nan halmi paoh cu an pek hna lai. Johan a ngan 16 a hme 23. Catholic Bupi zong nih kan ṭialmi Baibal ca hi kan zumh ve ko. Pathian le minung karlak ah hnet kho ngai in kan zumh fawn. Cu Bawipa Jesuh Khrih nih cun minung sualnak hi thlahpiak hnawhpiak khawhnak nawl zong tling cikcek in a ngei dih ti zong lung-awṭawmnak um lo tein kan zumh dih. Zeicahtiah na ka pekmi bia kha ka chim hna i annih nih an cohlan. Nangmah sinin a rami ka si kha a si taktak tiah an hngalh i nangmah i na ka thlah kha an zumh. Johan a ngan 17 a hme pariat. Ka Pa nih a ka thlah bantukin nannih zong kan thlah ve hna. Johan a ngan 17 a hme 18. Pathian nih a pekmi nawlngeihnak vialte kha Jesuh Khrih nih cun a lamkaltu hna kha a pek tak ve hna. Cucaah Vawlei cungah hin mi Fapa nih sual ngaihthiam khawhnak nawl a ngei ti kha nannih sinah ka langhter lai, tiah a ti hna. Cucaah mizengpa cu a thawh i, Tho law na ihkhun kha i cawi law inn ah va ṭin, tiah a ti. Luka a ngan panga a hme 24. Khrih nih a nawlngeihnak vialte kha a lamkaltu hna sinah a pektak hna caah sual ngaihthiam khawhnak aana nawl zong a pektak hna tinak a si. Cucaah Khrih nih a pekmi nawlngeihnak bianeh khan lamkaltu hna zong nih cun minung an si ve ko nain sual ngaihthiam le sual thlahnak nawl cu an ngeih ve. Zeicahtiah Khrih nih lamkaltu hna sinah nawl a pek, aana a pek tik hna ah sual ngaihthiammi belte hi cu kan pe ta hna lo i a dang lawng kan pek tak hna a ti lo cu ta. Catholic tlangbawi hna nih Khrih nawl pektakmi aana nawlngeihnak thawngin sual ngaihthiamnak nawl, thlacampiaknak nawl an ngei kho lo kan ti sual a si ahcun Khrih zong sual ngaihthiamnak nawl a ngei lo ti he aa lo. Hi thil zong hi theitlai tuk zong a si lem lo. Kanmah bantuk hin Farasi le Baibal thiammi hna nih Khrih kha sual an phawt ve. Jesuh nih an zumhnak le an ruahnak kha a hngalh i Jesuh nih mipa cu a thawh i, Ka kawi, na sualnak cu ngaihthiam a si cang, tiah a ti tikah Farasi pawl nih cun Pathian a thangchiat, ahodah a si? Pathian lawng nih pei sual ngaihthiam le sual thlahpiak khawh a si cu an ti tikah Jesuh nih na sualnak cu ngaihthiam a si cang ti maw a fawi deuh, tho law kal tuah ti dah a fawi deuh tiah a ti hna kha. Matthai a ngan pakua a hme pahnih. Sual thlahnak nawl le sual ngaihthiam khawhnak a ngeimi Khrih nih a lamkaltu hna kha a pektak hna nak thawngin cu hna zong nih sual ngaihthiamnak nawl kha an ngeih ve. Cu aana nawlngeihnak cu an hmuhmi anmah mithiam thawn ṭhatnak si hin loin Khrih nih a bia in a pektak hna ruang tu ah a si deuh ti kha thleidan thiam le lungpemnak ah hman ding a si. Cu bantuk zumhnak kan ngeih khawh lawngah Khrih cu thinlung ruahnak dihlak in zumhnak tling in kan zumh a si. Johan a ngan 17 a hme 22 ah nangmah le keimah pakhat kan si bantukin pakhat an si nakhnga sunparnak na ka pekmi vialte ka pek tak hna, tiah a ti. Cun Peter sin zongah khan vancung pennak tawh hunnak kan pek. Vawlei ah na hrenhmi paoh cu vancung zongah hrenh a si ve lai i vawlei ah na onhmi paoh cu vancung zongah onh a si ve lai. Matthai a ngan 16, a hme 18 tiah vancung pennak tawh hunnak siseh, kharnak siseh a pektak. Cu lawng si loin mi kha an sualnak nan ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam an si ko i nan ngaihthiam hna lo ahcun ngaihthiam lo an si ko. Johan a ngan 20 a hme 23 tiah a ti. Cun Jesuh nih nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin nannih zong kan thlah ve hna. Johan a ngan 20 a hme 21. Cu lawng si loin Khrih nih a pektakmi nawlngeihnak kha lamkaltu hna zong nih pekchin le va chanhchinnak nawl an ngei ve ti zong kha Rom a ngan pakua a hme 23 in 24 chungah kan hmuh. Zeitindah aa ṭial tiah cun a sunglawimi a sunparnak zong kha langhter a duh i a kan zaangfahmi kannih cungah khan a sunparnak cu a kan toih. Zeicahtiah kannih hi a kan auhmi cu kan si. Judah mi chung lawng si loin Jentail mi chung zongin a kan aumi hna kan si, tiah a ti. Sual thlah le sual ngaihthiam ti cu Pathian he i rem ṭhatnak ti a si. Pathian nih Khrih thawngin remdaihnak a kan pek i a hawi ah a kan ser. Cu bantuk in midang zong a hawi i ser awkah rian a kan pek. Hawi siternak bia chim kha a kan fial. Korin kuat hnihnak a ngan panga a hme 18 in 19. Cu bantukin Pathian le minung i hawikomhnak kong chim le a rianṭuan cu mi zeidah a fial hna ti kha Cathiang chung bia vun zoh rih hna u sih. Hebru a ngan panga a hme pakhat in pahra. Tlangbawi ngan paohpaoh hi a mi hna chung khan thim a si i amah aiawh in Pathian rianṭuantu ah chiah a si i sualnak ca i laksawng pek le raithawinak tuah kha a rian a si. Midang sualnak ca hrimhrim zongah raithawinak a tuah a hau. Melkhizedek tlangbawi bantukin tiah a ti. Hi bantuk sual ngaihthiam le ngaihthiam lonak nawlngeihnak cu Saint Peter nih Ananias le Safira nupa hna sinah a hmasa bik a hmannak a si. Lamkaltu a ngan panga a hmi pakhat in 11. An nuva in hlenthawinak lihbia an chim caah an thi. Sualnak a thupmi hna cu khua-awng a tong lai lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw dingte a ummi cu a ral a ṭha. A mawh ahcun sualnak a tuahmi kha a phuan lai i sualnak a tuahmi caah khan Bawipa sinah phungbuar thawinak a rak put lai. Cun tlangbawi nih Bawipa sinah remnak a serpiak lai, tiah a ti. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.